Kış aylarının soğuk ve kuru havası pek çok kişinin ortak derdi olan öksürük ve boğaz ağrısını da beraberinde getiriyor. Ancak bu rahatsız edici duruma karşı doğal bir çözüm arayanlar için sevindirici bir haber var. Hatmi çiçeği boğazı rahatlatan ve öksürüğü hafifleten etkileriyle ön plana çıkıyor. Hatmi çiçeği içerdiği yüksek miktardaki mukilaj maddesiyle biliniyor. Öncelikle merhaba. Kapalı Çarşı esnaflarından Özderman Hekim ben, Barış Fedakar. Bugün size hatmi çiçeğini tanıtacağız. Halk dilinde horoz çiçeği diye de bilinir. Hatmi çiçeği gribal enfeksiyon, astım, bronşitte kullanılır. Özellikle sütle kaynatıp çocuklara içirilir. Bu madde boğazdaki tahrişi yatıştırarak özellikle kuru ve inatçı öksürüğe karşı etkili bir koruma sağlıyor. Ayrıca boğazdaki gıcık hissini azaltarak daha rahat nefes almanıza yardımcı oluyor. Hatmi çiçeği boğazda faranjit, öksürükte de çok faydalı bir bitkimizdir. Boğaz yumuşatmada da çok iyidir. Genelde tüm kış çaylarının içerisinde de bulunur. Uzmanlar hatmi çiçeğinin doğal bir destek olarak kullanılabileceğini vurguluyor.